Hawaipur Nitananda Kempraya Longle Alam ki Puthot Kacharwoji Angring. Deephu Club along All India Electrician Association Karbi Anglong District Committee Kesing. Dr. Bibisun Rongpi Innovative Principal of the Year Anong E Kilong. Karbi Anglong Life Pinya Birta ang tonpen Arjupanikta. Hawaipur Mozarlo Panchali Zirim Bazar Adung Het along Lealong Nitananda Kemprai Amenpen Longbi Fishery along Tarpang Tek Tarponlo Bangso Tarpang Tek along Tokponlo Je Chat Puja Lapen Kaprek Asai Pen Abangki Ladak Padoponlong Lelupu Bangso Putak SP Hamren Pen Wangsi Pangsam Tekanglo Dongkamukam Revenue Circle ke parlo Hawaipur Moza Arlo Panchali Jirim Bazar Adung Het Lang Tengalong Le Alam ki Penangan ajir kiding kluya por pen chubhongsai alam dulo. Lason si penangan apora bangki puthot ingsam thurilo la solong le hempu pen isi tarpang tek fishery long tarpon lo. Tarpang tek along ke tokpon laki chat puja la dak padopon long le lo la pen akaprek asai radatum dak pedopon long le lupusi tokpon lo. Labang solam the pen akai kaprek atum alam pathisi. Munit kachipeng antami dopon lo. La sila pupu angbong lam chedan ponsi a PSP Dinesh Kumar Hin pen humri damsi pangsam tekanglo আজি হে পুখুৰীৰ ওপৰত যিটো কথা আমি 3-4 দিন ধৰি যোনটো সমস্যা ইয়াত মাটিৰ পাট্টা লৈ পুখুৰীৰ কথা লৈ দুই পক্ষৰ মাজত যোনটো ইয়াত আমি এটা বেয়া সিচুৱেশ্যনত হিচাপে যোৱাটো আজি মই গোটেই তদন্ত কৰি মই চালো যে ইয়াত গোটেই পুখুৰীৰ নামত যিটো আমাৰ দুই পক্ষৰ মাজত যোনটো ক্লেশ হৈছে হেতু ক্লেশৰ ওপৰত মই তদন্ত কৰি চাইছো যে ইয়াত যেহেতু পুখুৰীৰ নামত নিতানন্দ কেম্প্ৰায়ৰ নামত ডাক নম্বৰ 255 হি অলৰেডি পাটা থকাৰ কাৰণে হি আজি নিজৰ পুখুৰীটো অধিকাৰ হিচাপে পাবৰ কাৰণে হি বিচাৰিছে আৰু হেতু কথা গোটেই ইয়াত আমাৰ হাৱাইপুৰ মৌজাৰ যোনটো আমাৰ জিৰিম গাঁৱৰ বজাৰ এলেকাৰ বিভিন্ন সম্প্ৰদায়ৰ মানুহে হেতু অৱগত আছে হেতু সবে জানে যে এটো মাটিটো ৰাজুৱা হিচাপে নহয় বজাৰৰ নামত নহয় কোনো দান পত্ৰ দিয়া হিচাপত কোনো নথি পত্ৰ নাই প্ৰমাণ পত্ৰ নাই গতিকে নিতানন্দ কেম্প্ৰায়ৰ নামত যেহেতু মাটি পাটা হ'ল মিয়াদি পাটা হেতুকে খসা বুলি মই নিজে প্ৰমাণিত এটা হৈছো Kheroni pen Mohanteron Karbi Anglong Live. Ang tan pen kivang atum Karbi Anglong along ason hemalong Mary Hing kasalam khangdun si Karbi Anglong along kedo vek atum ansi lahayasai kedo antami kachuklem edjephan arpu mate kabor iponsi Aruni Pai Ingora ke Thomarni Deephu Club along All India Electrician Association Karbi Anglong District Committee ke Sengpon. Labangso Association Seng se aprang klim somaratumapan arjan kihi kachipate padopon. La sopen det pen mai ingni ponsi All India Electrician Association Karbi Anglong District Committee ke Sengpon mai long kachetong dun atum chedon sarpen All India Electrician Association Karbi Anglong District Committee aprang ke Japon linjia phan maipu Khorsing Singnar dun maipu Bikram Singh Be Kongchun Bang Bidor Singh Hansi Rapchun Bang Biju Thapa lapen Bidisar Electro Be aphan India Private Limited atum aphan arpu pekpong Labangso Association along Klembang Phu Klembang Pido Anta ke klem ke dam nang jia puthak che than chimum padopon thulo lapen Karbi Anglong along ta hem ke the kang tui do wik tanglo bonta la haya hem ke the akang tui along anta ang tan pen ke wang atum ansi Mary Hing anta selam et si Karbi Anglong pen lak atangka pon etlo la silahai ang tan pen ke wang Mary Hing ka selam atuma phan khangdun si ladak Karbi Anglong along ke do wik atum ansi Mary Hing kasalam
เทคจีอาพันซีละบังโซ Association เซ็งปอนนังกอกลุละสิการเบียงลองอลองเกโดริโซจังอตุเมริหิงกัสลามอปุทัก ITI เป็นกิจารีดุนตังอตุมละบังโซ Association อลองกิเคลมกิดามระเปจีอาพัน All India Electrician Association การเบียงลอง District Committee ไมพูคอร์ซิงสิงนาร์เป็นกัจจุนิงรีปดกปอน Association seng ponang ko bangke la puhin lo je non nilitum electrician atum ke claim dam long kisuman long kiti ku thek long pik lo je kisuman dum bang hong pen hibang atum sinang claim derti ase locality nilitum thangta to claim ye phan award sai long derti la sinon nilitum bangke no ke pini pen ke electrician association form elo la si so form that pen nilitum la so pen next pina big pen so te nilitum step bang deng pon po je local kali makalang ma tangke license doma be ma mane ni tumang non bang verified ko pini pen bangke ni tum hin pen license formula decision 2c any electrical work in Karbi Anglong mane Karbi Anglong along na hok le electrical work le akam do ko same ni tum ba association ten sin ni tum lang pon po ni tum hin pen si claim pon long nangi ko sin ni tum hin pen bangke check and balance do pon po ko si nang tum hanang na pasim dun News Report Karbi Anglong Live Kedam tang aro ni phaing ko rapli bhomkuruani Longmir Jeng College Principal Dr. Bibison Rongpi Innovative Principal of the Year anong e Bangalore Hawara long kedo Park in Seats by Redition pu Adimalong pi Pajirponlo Alang lebang so kedam tang surini rahing ko rap ho aningkan Padmasri anong e Kelongpon abang pi Dr. Vijaya Laxmi Dasmani arideng pensi Pajirpon Kedam tang aro ni phai ingko rapliar ni Bangalore Hawara Park in and Suites by Reditions pu Adim along ke padopon Global Education Brilliance Award surhini raing ko trok paman ponlo. Bangso hut Longmir Jeng College Principal Dr. Bibison Rongpi phan Innovative Principal of the Year anong AP Pajerpon. Pinpor me Dr. Bibison Rongpi inut college along principal amithang asai cheklem pammi anparta toklang amonat project asai ke claim pon thek abang phu la so joksi Dr. Rongpi asang ho phan la pusona nong e pi pajir pon lo Jesemet toklang amonat ke jalin pon thek la pen kiduk det loke charliao samara tuma phan loke than RDP pen ke paprang pon thek asai ke claim pon abang phu Dr. Bibison Rongpi henlo Alang lilabang so nong e pen anpara Best Young Principal of the Year surhini raing correct Tom lapen honoris causa doctorate degree ta chepalong pontang abang phulo Alang like chokyola vive rongpi arong along kedo Karlitang Chandra Singh rongpi pen kave rong pharpi asopo akibilo Alang li chokyola English School pensilo ke charli pangcheng ponlo UKG pen Cap Angdeng an Assumption High School chokyola along charli lo Bang so pen aphi krehini angdeng ke BSc degree angdeng an Tejpur Darang College along pensi chepa undun lo lapen masters angdeng Assam University difu campus pensi chepa un pon lo la det pen aphi difu B.Ed college pen B.Ed angdeng sitame che upa un pon thulo lapen Dr. Bibison Rongpi kedam tang surhini ra kretroksi aningkan Assam University difu campus along Assam University difu campus students union along kongchun bang ar pusitame ki khitang abang phulo alang li difu St. Mary's High School along ningkanisi an thanbang asai sitami ke claim dontang abang phulo lapen la so pen aphi dipu along ke do DST Junior College along ningkan hini an principal ar pusitami ke khitang abang phu iglo lapen thu labang so pen aphi kedam tang surihini ra inkore sia ningkan pen pini mate pini ngasengkan an Longmir Jeng College along principal ar pu khi bomlo Alang li tok lang amuanat RD ki pipo na jo kep ang deng loke charliao somara tumaphan pining pen anke ningkan kri sihini mate ningkan kri hinian bak dokai an akejoy pen lo than pon lo adun thu CUET UG asat lang aphan ningkan hini ke thom lo akejoy pen ke than la pen GNM nursing asat lang aphan ningkan hini an akejoy pen lo ke than pon tang abang phulo alang likhi
morning to one and all present here. Respected all the deputies, awardees, organizers, and everyone present here. Myself, Dr. David Sigropi, the principal of Long Learning College. The college that is located in Tentanet, that is located in the beautiful hill district of Karbi Anglong, within the state of Assam. Well, it's for the first time to be here in Bangalore, and I'm sure because of this award ceremony. Thanks to the organizer for having me here, and I'm extremely delighted to be part of this event. Thank you. La silapuson anong kilong po na bang ke Karbi Anglong aphan la pen Karbi Akhai aphan satami ke thedung anong Messi kewan pilo. News report Karbi Anglong live. Kidamtang MLA Kiligahut Ronghang LAC pen Kithurdun Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang upon Jesemet Bitong Rengthama constituency Aradatum pen ke Ongdung award ki pidun pen ke Pahai Dunapot Bitong Rengthama BJP Mondal Committee atum pen Chapater pi ponsi Radaphan Kachuro ki pi amai misen pen paman pon. Labangso Kachuro Mayalong Aluhiamana Ping pen Kachitong dun WKAD BJP amai pu Rodi Bronghang, Abarim EM, Bajong Tisu, Board Chairman, Ditolal Hasnu, LEMS Chairman, Mongol Bay, Vidya Teron, Anparta, BJP Mondal Committee, Amaipu, Tarzan Langthasa, Pen Kedanglok, Penangan BJP Songjapo, Songjapia, Tum Chetong Dunsi, Labangso Kachoro, Kipia Mai, along Ardido Jot Pen, Pito Lulu. Halapu Kedamtang MLA Kilikahut Bitong Rengthama constituency Arlopen, Ronghang LAC, Aparman, MLA candidate, Karbi Anglong Autonomous Council, CM Dr. Tuliram Ronghang Aparman Dode Sang Sepen Kam ke Klem Kedam Pi Atum Anapan Karbia Poho Karvak Pen Archoponsi Bitung Arat Kedo Anatum Apan Tami MLA Kilik Ahud Mesen Award Ki Pidun Pen Ke Pahai Dunapot Radapan Kachuro Alam The Pajirpon Lapen Labangso Mayalong Aluhi Atum Pen Rad Kithan Ponatingki APHLC Tangho Congress tangho la pen prekjam asong atum arada phan nangkachobai nangethan tap alam ke kroidun nang nilo eletum non gewangji MSC kilik tami kemisen award kachepalong thuji aphanle claim pon thunang pusi aluhi atum pen mailong than pechini pon la pen labang song mai misen pen paman pon deda phi songja potum pherangkia tum pen kachepathing no pon hot alam thinang letum non angton pen arjuponik tha सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास এই আদৰ্শ লৈ পেলাই যেটো আমাৰ সাংগঠনিক দিশ হৈছে সকলোকে একেবাৰে ছাত্ৰৰ পৰা বৃদ্ধলৈকে কৃষকৰ পৰা সৈনিকৰলৈকে মাতৃৰ পৰা আদি কৰি বৃদ্ধালৈকে সকলো যিবিলাক আঁচনি লৈ পেলাই সমাজৰ মাজত সোমাইছে যেটো উন্নয়ন কৰিছে সেইখিনি কামেই সকলো সমৰ্থন আৰু হৃদয়ত সংগম কৰিবৰ বাবে মানে পাৰিছে বুলি পেলাই আমি ভাবিছোঁ আৰু তেনেকৈ আমাৰ ভোটৰ যিটো সংখ্যা বাঢ়ি গৈ আছে এইবাৰ 85 আছে আমি অহবাৰ ইয়াতকৈ আৰু অধিক পাম বুলি আকৌ আশা ৰাখিছোঁ ইয়াত আৰু এটা কথা আমাক এইটো কেতিয়াও সম্ভৱ নহয় কাৰণ কাৰ্বি আংলংখন অসমৰে অংগ আৰু ছাৰে সদায় কাৰ্বি আংলঙৰ বসবাস কৰা জনজাতি জাতি আৰু বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলংখনক তেওঁ বহুত ভাল পায় আৰু ইয়াত পিছ পৰি যোৱাৰ কোনো প্ৰশ্নই নাহে আমি ভাবিছোঁ কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো উন্নয়নৰ ধাৰা আগবাঢ়িছে আগন্তুক দিনত অসমৰ 5খন উন্নয়নমুখী জিলাৰ ভিতৰত এখনত পৰিণত হ'ব বুলি আমি আশা ৰাখিছোঁ আৰু আমি বহু আশা পুহি ৰাখিছোঁ বহু কাম হৈছে আৰু বহু কাম কৰিবলৈ বাকী আছে itu 88% paisa na 88% percentage bang rin BJP participate non ke bang di isi election ati bokhai lokal bangso pata kuni gati mai kondo ma no mat ke abilang si kami pilih tum laga so review meeting long ateng pulotan de tum da ke thekno te bodan de non ke bang election bang ke non 88% pe next bang ke tum bang ke da bang ke more than 90% of CM serving election ke chutu Dongka Mukam pen Wiki Bay Karbi Anglong live. Kidamtang aruni phaing ko rapli ani ang sampor phai ke thom apor bokajan along Jiwan Chandra Pathak asai hemalong
MLA Surjorong Parapan Election Management Committee atumpen karcho mai padopon labang so mai kecharipon Jiwan Chandra Pathakahin pen. Labang so karcho mai long aluhi sarpo amana ping pen kachetong dun MLA Surjorong Par lason si mai long aluhi kachetong dun Roland Kiling EKAD BJP Maipu Robi Rongpi Dun Maipu East Karbi Anglong District BJP Vinson Ronghang Bokajan Municipal Board Chairman Sardili Bay, Ronjit Roy, Bokajan Municipal Board Ward Commissioner Sanjoy Giri, Ram Singh Tokbi Abarim, EM Karbi Anglong Autonomous Council, Senior BJP Leaders Lokhiram Rongpi, Minika Hansepi, Sundar Tisopen Kecheng Lok, Penangan Ketegeding Tum Chetong Dun Si Mailong RD Chipidunlo. MLA Surjorong Parahin Pen, Bokajan LAC Angkang Ararapan Kachuru Kepajirpon, Athek Ke Ongdong Avot Pen, Kepahay Ponapot Kurwang Tu Pajirponlo. Adun tu MLA Surjorong Parpen sita me Election Management Committee atuma phanta MLA Kilik Huddode sang se pin pen amithanga sai ka chiklem pon pen niliphan nangke pahay dunapot Kurwang Tu Pajirponlo puta ninga klong pen chethan pon. Lapen Prek Jamasong Association Lapen Sports Clubs atum Karcho Ponahut Hanjang Langso Sports Association Mai Pujesi Pathak pen Jalin Ponsi Chunbang Amit Puran Terang Pachithang Chunbang Visnu Lek Thepen Kechenglok members atum Chetong Dun CRD Piponlo. Lapen Maya Long Kewang Jilangang ni Bokajan LAC Angkang Kepaching Thurpon Thekjia Phan Chethan Mate Chingwai Pedo Ponsi Mai Mi Sen Pen Pichun Pon. Sangti Hidipen Presentirang Karbi Anglong Live. Denarong Lokso Tokbi Pathua Klam along Kibipon Ingdeng Hini Kalitang Surjo Ingti Memorial T10 Cricket Tournament Angdungiti Pathupon along Haurakhat Night 11 atum Chahapahai Ponsi Champion anong e Chapalong Pon. Kidamtang aruni phaing korage thomarni Denarong Lokso Tokbi arong Pathua Klam along Ingdeng Hini Kalitang Surjo Ingti Aphan Kachiki Moment Pen Kibipon T10 Cricket Tournament Angdungiti Pathupon. Angdungiti ke Pathu Pangcheng Pon Piaprang Denarong Town Committee Chairman Prodip Ingti Lapen Lokso Tokbi Youth Club Atumahin Pen Kalitang Surjo Ingti Akarjong Chomrong Me Kidodunlong Pa Meji Aphan Pura Kachikimo Milur Kai Ponsi Mini Disi Apharman Kachikimo Padupon. Bangso Angdungiti Ponalong Haurakhat Night 11 team Lapen Denarong Kauri Pathar team atum angbong si Pathuponlo. Haurakhat Night 11 atum overcapen run Pharoisira Thongkebra Pholapen wicket damsi target run Pharoisira Thongkebra truck Piponlo. Halapu Kauri Pathar team atum overcap unpen run Pharoisira cricket home an Kiledun Chodajok Haurakhat Night 11 atum champion Chapalong Ponsi trophy lapen tangka suri krip ho Chapalong Pon lapen man of the match anong e Simanta Chanda Pensi Chapalong Ponlo. Bangso ke Pathu along sponsored Kipipon Abangpu Denarong Town Committee Chairman Prodip Ingti ahin pen ke than pon ki Kalitang Surjo Ingti Bangso Pirthe Dovek ahut ke Pathu anat aning hangpi ke potsi alangli amen pen ke wangji aning kan mati ingdeng ke thom aphanman sedami Bangso ke Pathu Kibipon ji along sedami Cherab Dunji pusi than pachini pon. Ingdeng ini Surjo Ingti T10 Cricket Tournament Angdungiti Arni Mesen Meat Pen Sechun Ponlo Labangso a tournament abang Dak Puchim Club Atum bense Cepatir Piponlo Cepatir Pipon Pen Pini Angdungiti abang setame Mesen bense Hauraghat Lapen Kauri Pahar Labangso Hini atim Dung Sepatu Ponlo Labangso Kapathu long bangke asar lang bangka Hauraghat atim tumsi Peneng le thota hai pon lo alang litum bangai pachuneng seta champion lo peneng seta me champion lo labangso long ke Pathu esek laso tournament esek seta me penang an dak puchim club atum ta cepaduk pon pik la pendak alang litum long adwire labangso ke claim ke Cherabdun bidi ke pidun atum ta me o ajoine si ladak bang chun pon lo T10 cricket tournament ni tum Angdungiti ani mesen met pen pachun ponong lo bangso tournament
la kendang pili tum kaching hon denadong tan committee chairman sir puding tia khai pensi nang cherap dun lo chuki damdang ning kan sami alang sinang cherap dun lo alang li pan litum lokso tok bi youth club hoi pen ning aklong pen kichoro pajir lo alang li son aning me nilitum lokso tok bi arong youth tum han paching tur nang puge matha pen alang li nilitum han nang cherap nang chiru dun ajong nilitum tambe ning sampik lo dong mukak pen sem singing ti Karbi Anglong live. Lakhain ko rapho Duarbaguri MSC constituency andar moja tiso arong rong asar singnot tiso amethang angjir apok et kalitang hana tiso pia phan nopak pen apran armudet kalitang hana tiso pike mondir si kardom bangphi mondir along penangan ajir ke dinglo kardom lapen penangan arada tumke bang so mondir along penangan chardom dun tang atum stami dolo lapen se sitami chelang tum do olo Setami mojo tiso arong asar singno tiso bangki thekkeresi Charlie rong lapen muni tapan apran kena saisi klempo nipansi rong asor lapen te bokteraya tumki nangsi thekkere Charlie thurong si munit ke pathi aretlo pusi akoi nangkipi lapen lapu longle setami chiri pholongle adang setami kalitang hana tisupi abangsi cherai det lapen anchota kalisi ritso chutiki adang anta laki nilong li uta ningje pon vertitik pusi singno tisopen chethan pon lapen kalitang hana tisopi ke achorli kedota kali inudvet si mondira longsi kedo hana tisopia bang kedamtang inkorei si arni ada prang kalitang abang singnot tiso ahem an dampen lam chedan chot si singnot tiso bang amithang ke enver anupak chhum jok amat apran entetlo la sopen api amithang amat pip dam chok si do ijoilo labang so phi karitang hana tiso pia phan theklong le dera jok si singnot tiso amu kensing tiso lapen angjir pi asopo wesley teronatu singnot tiso ahem an dam si kensing tiso abang a iga phan arjulo imu hana ke theklong le det nasi dolo singnot tiso phan ke thak dun ke imu hana aphan ke rinang nilu ni pathi erlu pusi singnot tiso bangke che than dun detlo amat kensing tiso lapen ausa wesley terona tum tong sekopen Daythor police station along lamhoi pc Daythor police mate raikom saikhia tum net ingnam dang check pen alang adai ke dovek abang phan raikom saikhia tum arona ting pen chipari ding ponlo manel tum nilipinu lo nilipirthe oka nilipe akorte ki bisi lo lapen jitu pinia ghotona mane kedamtang gusti adap prang niliong lo singot tuso lapen non aprang edam ye bangke hana tiso pikulo ala tum bahini angbong kopi ko sonpen lone hemalong amat thikup lo amasi laso ghotona je plan claim lo themala tum dang mikhang angjir apokaphan titame nupak otsi kopi laana ning ke solone ba kopi kopi ne akimat halo ne mate kopi kelang selet lo ne mate kopi alam pe no che pholo ne same alang li phan nupak pen thu pet si alang li phan apranar model lo la bangso lang puthake nilitum same ningduk olo athema nilita nilipinu opok lapen alang litum same langdam lo te jirkle pok alang tum non ke dolang ke jirkle bang thomelo akling si ke non jitu murder ke klang bang lo singot tu sup pen lo lapen non alang li korte ino dolang ong lo lata news report Karbi Anglong live Pier Thalong jakong ke thenai lepute labors mate sai ke claim atum henlo athe labors atum jong se ave pulotang te Pier Thalong ajada saita chun chedeji Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong lapen di Mahasau amahang pathek pontang lo WKA LU asong atum pen Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen di Mahasau district alo penangan labors atum aphan kirai pon eji ta aphan tame labors atum akisung along kachirab duna sai claim pon
Lason Taksi West Karbi Anglong Chitung Langso Arong Adungalong Eklafia Residential School Kikim Ponbom Adimalong Arua Chikloni Paing Korage Thomani WKALU Atumpen Laborers Awareness Apothak Chingki Jethan Padopon Labang Sojai Megalong Angtan Ben Kevang Laborers Atum West Karbi Anglong Alo Sai Klemji Pulote WKALU Asong Atumalong Ke Labor Card Donangji Lapen Ladak Jong Sai Klemji Pulote Klem Kang Paminangji Pusi Than Pachini Tekang Lapen mo kopinia ki sungjong si do pulotang te WKALU asong atuma phan than pachini damlote labor satum ajara ki sungtami kachirap dunji aphan lamchak chipiteka lapuson thak si labor awareness ajai megalong sai ki claim ponalong lapen West Karbi Anglong alo arong tinalong tami pedopon thubomji puta pherangkia thengno nang than pachini dun lapen jai megalong WKALU Amai Phu Manav Kramsa Kongchun Bang Dipanjali Amsi Dunmai Phu Bronson Crow District Committee Amai Phu Birbol Terang Lapen Penangan WKALU Asong members Lapen ke Ongdung Labor Atum Chitongdun Pini nil tum ladak an ke bang ke netum la labor union pen banglo ladak kam ke klem tum akaprekadim akapreka district bensi latum ke banglo masi ili tum bang ke ladak kam ke klem abang pu atum phan netum nanghumri lo labor tum pen netum chipachini lo lapen misri tum pen sitame ke damtang ar ni sitame netum chipachini long lo asi nili tum labor union ek ateng ke ili tum ang tan ban ke bang atum phan sitame dak isi ke rai kom je phan bang isi ke nang sot lo lapen ili tum ladak ke do tum bang ke kam biklema bang itum ka chipaning ding bang ke kom o lasi ilitum hailuing penselang litum ladak kachongda da phan bang lo lasi nilitum bang ke labor union pen kaching ki abang alang tum donang poposini tum ke dam tangar ni pen da than pachini lo lasi nilitum labor union pen bang ke alang litum phan inut pen amen lapen address anta nitum dak kapathik pon padupon po lasi alang litum phan alang tum mesen pen nangke claim pen aru mo alang tum labangsu ahem dak kimbom lo lasi litum kam claim pusi tame molang tum mesen mi pen alang litum tamo sedam mesen je pan lo Keroni pen Mohante Ron Karbi Anglong live Kedam tang ni pai ingkor age thomarni anelo por pai sia por Dipu Rengbong Home Higher Secondary School along All Karbi Anglong Talent Hunt Society atum penchapater piponsi non hejong high school living certificate asalang kipeklang pon along inut bang hinia risoe jang atum komatne a subject isi komatne bangke subject hini a subject ki undunde atum aphan puthot kemisen cap angdeng asatlang ke tokdun pa meji aphan chiklo ejon high school living certificate free coaching Rengbong Home Higher Secondary School along than ponsi kipajut angdeng amai padoponlo Labangso Mayalong All Karbi Anglong Talent Hunt Society Amai Phu Wiking Lengpen Kecharipona Mayalong Longchong Crow Kongchun Bang All Karbi Anglong Talent Hunt Society Hinpen Aluhi ki Pachiniapor and Ponlo HSLC Free Compartmental Coaching Conclusion Ceremony Amayalong Aluhi Sarpwamana Ping Pen Kachetongdun Longsing Timung Principal Rengbong Home Higher Secondary School Megi Katharpi Assistant Professor Golf College Molen Teron, Radasai Klembang, Jiten B, Social Worker, Liton Timung, Atum Pen Kichinglok, Penangan Manping, Gido Atum Chetong Dun si Mahelong RDP Dun. Kachetong Dun Aluhi Atum Pen Non Angkeleji, High School Living Certificate Compartmental, Asad Lang, Kitok Dun Ji Arisoy Jang Atuma Pan, Kitok Dun Misen Ji Pan Arnamalong, Ahirjume Hang Pidun. Sangti Hidipen presenterang Karbi Anglong live. Borjan constituency angkang Dilai Pathua Klamalong Ingdeng Sirkep Dilai Interclub Men's Lapen Ingdeng isi Dilai Interclub Women's Football Championship ke Pathu Pangching Pontanglo. Bangsolong Aluhi Sarpo Manaping Pen Kachetong Dun
Kasa Kongchun Bang Dr. Pankaj Teron, Borjan VDC Kaman Tiso, Karbi Language Development Board Chairman Nobin Terang, Karbi Anglong Autonomous Council Abarim Chairman Long Kitimung, Kapta Kongchun Bang Songbe, KRAA Borjan Hawaramai Amaipu, Kehai Tokbi, KLA Abarim Kongchun Bang, Liladhar Teron na penangan ke thekiding atum chitong dun. Ke pathu ke ting siarni mai ke padopon along DSA amaipu munsin timung pen mai charipon along DSA alama ingthur pon sikalitang atuma phan chikimo padopon la pen club crate rock atuma phan football sitami ron ponlo. Labangso ke ting siarni pinsomar ke pathu ka chephopon ke cleared up FC la pen zigzag FC angbong si pathu chephopon lo. Lapen first half ke pathu ahutsi cleared up FC atum goal pumni thapon lo lapen full time pathu ponde da phi anta zigzag FC atum goal ipum ta chitun edesi 2-0 a goal pen cleared up FC atum chepahai ponde lo aduntu DSA pen football ke pathu ki b pajut eta phi cricket kabaddi lapen track jump ke pathu sitami b pon thu helang lapen dilai ahawar sports mate pathu parong rona thu ning ke parung ponji lapen ke paprang dunji aphansi nilitung ke mang pon pota DSA chunbang nobin ro pi pen than pachini pon so liga bank ke under DSA under club dos pon choti ipen cheng po June 24 an sila bang so liga bank lapen also saro tumbang ke bangji June tarik 4 ni pensi la women tumbang ke la bang so lapen women tumbang bang ke di kum pioneer bang ke angkuri bang ke patu ponte lo women tumbang bang ke la alang tu league system si patu ko women ko mama la point kyong advising tum la ko mama ke hai kyong alang tu bang si champion la men tumbang ke kadu gabe 16 club do 16 club ang bong patu ponte la da quarter final do final do ji so ki bang ke dan ponte Dilai pen bijoy rongpi Karbi Anglong live. Nomati MSC constituency ke parlo den teron arong arat ajakiding kloipen dolong ka wepen ajok ka chehelat kisung abuthak EM retesing hilapen MP Amarsing Tisophan ke pachini donateng MP scheme pen RCC adolong kaselam patang ponsi MP Amarsing Tisori dengpen kangpu padupon Kidamtang aruni phai inkorage thomani Nomati constituency ke parlo den teron arong along MP LADS Surini Rain Kora Plipen Surini Rain Kora Pho a scheme pen lak in Kora Pho atangka ke panong pon RCC adolong ki kim patang pon si MP Amarsing Tisori dengpen ingpu pon lo Bangso hot Nomati MAC mate EM retesing hi abarim MLA Dorsing Ronghang Dengaung Town Committee Chairman Pradip Ingti Nomati Mondol Amaipu Mensing Tiso VDC Chairman Britain Mahila Tourism Board Chairman Dhorom Singh Kro atum pen ke danglok penangan BJP songjap pila pen rongara atum chitong tun Den teron arong arat atum bangso adolong ke long aputhak ning arong chipi ponsi MP Amarsing Tisola pen EM retesing hi atuma phan kachuro pajir pon Development Fund pen Ladakh dolong labangso kangpu phansi manglo la pen ke pupu arong made consensi mohamaya pen nomati consensi ke la so alang roi so si thak dak lo ta Ladakh local MAC retesing hi mate Karbi Anglong Autonomous Council EM alang li relief fund na chune wi pen rong a sortum kedam ke wang kacheleng sungo upensi niliako DC fan toksi labang sa dolong abang ke sengson bolo pini ingku pondo rong asal gado babe sitame retesing hi fan itu mane choro pon weg nang alang li a proposal ke man pensi nilita den pon egi la so dolong kona tangka ben lage ko rapo la pu footpath do la pen puda border pitching ta do ya do so total 25 lakhs la Dong mukak pen sem singing ti
Karbi Anglong live Kedam tangar ni Chokyola Police Station ke parlo Chokyola Terem Crew arong Amikar Panchan Tisu Nipai ingkora hiniar ni kang sampor phai truck apor malom koila mati pen Chokyola adak aing namajo Selonijan pen kevang bom ahut men nampi a ingnar kachetong lok penajok katong thekthedet pen ingnar katengkheng dundut penajok kisung kachetong nang labangso ingnar katengkheng tekang lo bon sitami kopai kemila pen arna makira penajok achithia bangke thang thilang Lapot seari sanghu mate kevang rapet Solomon Rongphar babuterang atum bolero pick up atuma phan khangdonsi Chokyola BP8 sialong an selang ponlo Bonta alada ke CT scan lapen ultrasound awar sai hai huya bangke kavedet pen ajok golaghat an chepon det non pupen ajo jirlo aporamat golaghat civil hospital along an pondet si nonamat ke selang pon bomlo Bonta isi kachuni rikang tung mate kolamati pen Chokyola Kacheleng arat ke arniwang ajowang matsi kachehelat nang apotsi arnikang sampor phai phopen por phai sirkep apor an bake forest department Selonijan range lapen bogijan bit account atum chelangra towar kacheleng atum thangnat kisung sede jiaphan towar nang dopia sonte pusi kacheleng mate labangso arong parai harai kacheleng arat atum pen kachuningri patopon lapen PWD Borpathar division atuma phan kachuningri kangtung thu Abangke ingnama jo towaradu kek kangkang ajo achar pen ingnar arjan tar ra ketheklong le det titik pen ajokta laso joksi adung an ledam rock po kisung nang dokok titik lasi PWD atum setame labang so abang nang klem pi bek thapusi kachuningri padupon thu Chokyola pen Sonjit Crow Karbi Anglong live Karbi Lamedamai ni hang donsuri long riamai tu methang asai hem hanjang lang so long anigang sampor phai pho apor malomben pherangkia mai kangnipon Lasonsi pherangkia tu ma thengno dunmai phu samprukimi phangcho pen ke than pon atengki kedam tang aruni phaing korai si ani Dispur Assembly House arlo MLA bang pho tumta assembly ahem kangthir arlo along Methang Karbi Lampen se me kedeng ponapot Karbi Lamedamai ni hang donsuri long ria maya hin pentame ningkang sam kachuro pajir pon lapen alang litum ke claim kedam ke misenji aphanse tame ahirjumi pajir dumlo Phangcho sangho pen alang li ri sangho tum pen pherangkia thengno ke than pon atengke ilitum Karbi Anglong district long det pen ningkan troxike bra phopleng elo la solong Bangko ani MLA nang man mate kikitang abang fusita mi pen nangandolo bonta assembly a hem kangthir aloke lapuson methang Karbi Lampen ke ningjedun abang avi pinlang la potsi ningkang sampen kachuro pajir thuoi phitlo lapen nepialam ni chinghon chenampu athepi en pen lapuson angsong angdeng an emina Karbi Lampen pache thangdun apot ningkarong ningkang samakardom pajirdun Assam Assembly ahemalok haladak alang litum MLA do anatum semeke deng asayang deng along jasemet pedilitum Karbi ipi Karbi Alam halabang so semeke deng ahut methang lampen ningjedun si elitum Karbi Akhai Alam mate Karbi Akhai Alamet lam chong alamaki Assam angkang lapen India angkang long sitame aman ipidum tek apot nilitum Karbi Lamedamai nihang donsuri long riamai hinten stame alang litum pan puthot suri akardom lapen kurban pajiridlo Sangti dipen presenterang Karbi Anglong live Assam University Silchar Board Pen Puthot Nonakimi Ningkan Pho Mate 5 years integrated postgraduate FYI PG course Kepeklang Pon
Labang so course laki pining senggan surhini ro ingkora trokpen ingkora troksia parman upon Assam University Silchar campus lapen Assam University Difu campus alongsi pangching ponlo. Assam University Silchar campus along akimi FYI PG a course surhini ro ingkora trokpen surhini ro ingkora troksi aningkan upon Bengali chemistry linguistic mass communication lapen mathematics si pedopon po. Lapen Assam University Drifu campus along ta pining sengkan apan ke commerce department along ke chengsi ing pupon lo. Labang sa course ningkan po an Charlie Ponangji la ningkan po ang bong si degree lapen masters an Charlie Pon long po. La sikorte lapen injuratum nang litum awar sai ke me chu endun pen ale chu endun ikta. Seats lapen nang litum amen ka chatap ang hoya bangke limited mate zoom hekchot apot si unan ake prapen form ke jog dunji aphan si pachini pon lo lapen online form registration aphan setame chengpon bom lo lapen angton klardak pen kachini ji aphan Assam University Difu campus students union dun maipu Solomon ingtipen kethan alam arjuponta Chapen japakan pon non course kimi 5 years integrated post kabang solam akimila apot si kachini nitum penangan dolang apot si kapachini je phan si pini labang so media bang hanglo labang so course lake pining si kan kucheng lan pining pen si do cheng lan labang so course phan lake ningkan phoan a course men lake 5 years integrated post labang so post along labang ke pining ningkan phan labang ke commerce department commerce along chotsi dolang Belenga department along bangke labang so course bangke piningan ning kanap han bangke belang sabi commerce department along piningan ning kanap han kichengsi labang so course han impupon lo nasi labang so course along bangke lapuson hen lo nangli higher secondary pass lo pulutan pe DHRD le that pen direct that university that dipu campus along basi labang so course bangke dopon po News Desk report Karbi Anglong live. Dang te pinia abirta ke lapuan si kang ton poniklo.